Komisaun F husu família pasiente atu kontribui ba moris saudavel iha ospitál no sentru saúde sira. Deputada Maria Teresa Gusmão hanesan membru Komisaun F Parlamentu Nasionál ne'ebé trata asuntu saúde, seguransa sosiál no igualdade jéneru husu ba família pasiente sira atu kontribui ba moris ijiéniku iha ospitál, tantu sentru saúde sira, tanba tuir sira-nia observasaun, dala barak família sira ne'ebé hein pasiente la kontribui ba moris saudavel iha ospitál, hodi la tau sasán tuir nia fatin iha sala internamentu, hafoin almosu no jantár iha fatin referidu. Ha'u mós dala barak ba ospitál, la'ós de'it iha Ospitál Nasionál Guido Valadares, mas ba mós munisípiu sira bainhira ba vizita ema moras, ami haree ho matan duni, maibé kada ospitál ka klínika sempre iha ekipa ne'ebé servisu ba hamoos uma no sasán sira-ne'e. Maibé sira servisu hamoos husi laran to'o jardín to'o liur. Maibé presiza mós kontribuisaun husi pasiente nia família no vizitante sira i moras ne'e rasik. Dala barak ita la iha toman atu moris ijiéniku. Ita toman han soe iha ne'e, bikan, kanuru ka, sandálias ka, tisu ka, Aqua, sasán sira ita soe, soe, soe de'it. Entaun, se ita la iha kontribuisaun atu bele tulun ita-nia maluk sira ne'ebé servisu iha parte ijiéniku nian, hamoos nian, entaun sira mós servisu iha limitasoens. Tanba ne'e mak husu ba família pasiente rasik, ba família pasiente no vizitante sira, bainhira ita ba fatin sira hanesan ne'e, ita-nia kontribuisaun, uza sasán sira ne'ebé ke lixu soe nian ne'e, fatin lixu iha. Se karik fatin lixu ne'ebé la iha, ita mós halo sakrifísiu ida, tau iha plástiku, lori ba liur mak ita soe iha fatin lixu nian. Deputada Helena Martins hanesan mós membru Komisaun F haktuir, aleinde problema ne'e, iha ospitál balu mós sei falta rekursu umanu no fasilidade sira atu kontribui ba moris saudavel, kauza husi troka maluk kompañia. Iha partes balu mós be rekursus umanus ba iha pesoál limpeza la iha. Ida tan mós kompañia sira ne'ebé limpeza, responsabilidade ba limpeza, troka malu. I to'o be sabaun, ha'u ba iha Orex Baucau, ha'u bolu sira, ha'u dehan he. Sabaun ita atu fase liman ne'e mós be la iha tiha fali. Ne'e mak foin sira dehan, ai, ami hatama ona rai ida, mas kompañia troka malu be to'o agora ekipamentus mós seidauk iha adekuadu ba. Entaun, sira-ne'e mós implika hotu ba limpeza iha ospitál sira, iha sentru saúde, iha postu saúde sira. Tanba ita haree ba mós pasiente sira-ne'e mós hanesan beer nia uma simples, maibé nia hakarak moos saudavel. Ba fali iha sentru saúde, postu saúde, maka ita ba fali hasoru hanesan ne'e, mas dala ruma di'ak liu ha'u hela iha uma duké ha'u ba iha ne'ebá. Enkuantu iha vídeo ne'ebé sai virál iha rede sosiál hatudu, bikan sira ne'ebé baibain uza iha ospitál no sentru saúde sira, balun soe namkari hela iha fatin la apropriadu iha arredór ospitál nian, no busa sira lambe hahán restu sira iha bikan laran. Ekipa kobertura, GMN.